Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушартан сыхланмалли ҫирӗп йӗрке пулӗ. Ҫак тапхӑрта вӑрманта, уйра, ялсемпе хуласенче тата вӗсен ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме, типӗ курӑк, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Кун пирки паян правительство ларӑвӗнче ятарлӑ йышӑну турӗҫ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнине пула ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Унта вара вӑхӑта хаваслӑ та канлӗн ирттернӗ хыҫҫӑн чылайӑшӗ асӑрханулӑх ҫинчен манать. Типӗ ҫанталӑкра вӑрмансенче тата вӗсен ҫывӑхӗнчи лаптӑксенче кӑвайт чӗртме, кӑвар ҫинче апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме е ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Вӑрман ҫумӗнчи е ял хуҫалӑх ҫӗрӗсемпе юнашар типӗ курӑка ҫунтарни те питӗ хӑрушӑ. Ҫиллӗ тата типӗ ҫанталӑкра ҫулӑма тытса чарма йывӑр. Пӗлтӗр ҫапла ҫулӑм вӑрман ҫине куҫнӑран пысӑк лаптӑк ҫуннӑ. Пӗр тӗслӗхпе ҫеҫ ҫапла вӑрманта пушар алхаснипе федерацин Атӑлҫи округӗнче Чӑваш Ен малтисен йышӗнче пулнӑ. Типӗ курӑк ҫине пӑрахнӑ пирус тӗпӗ те вут-ҫулӑм алхаснин тӗп сӑлтавӗ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки ан манӑр. Пушар хӑрушсӑрлӑхӗн правилисене пӑхӑнманнисене административлӑ тата уголовлӑ явап тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.